Votar lang solong sumindar suar lo arani ka talon pon. Thereponi fainer cap arni ke sumindar suar lo arani lo. La suarani ke epai mate suar lo tumaphan aman pipon si pirthe adangta suar lo arani pusi aningkan wangta talon bom bang bom lo. Lason si thereponi fainer cap arni nijang karbianglong votar lang so ser dihuna klamalong ta District Legal Service Authority lapen Mohila Samiti West Karbianglong Arwatum Chelangsi Sumindar Suarlo Arani Talondun Jaimek MSW KDC Amepi Renu Timung Pilapen Ekon Timung Piatum Pen Si Meche Pahempupon Melong Aluhiaman Pen Botalangso Town Committee Amepu Chandra Singh Ronghang Dr. Biswajit Roy Sam Singh Ingti College Principal Arun Terang Dun Mepu Assam State Small Scale Industry Pen Chenglok Kithegedingatum Chetongdun Jasemet Jaimek along suarlo tum kepaprang dunangji cerok tok kedo dunangji anparta toglang pen cenglok sai keme an suarlo tum ta ke klem dunangji aputhak me along bidisore cepacoypon o thalang sopen khorsing teranang kelo birta malong news program pada kelas kita pun jangan agenda tu mate pilih dia lasong kau itu kemang kau nak bangke non ikrang ada apa ini tharong aku betul awareness juga malah lapen non ini dua tim kan awareness mesin pendosi ada kalau masa kemarin konsumsi PT along the job yang duduk terima semua rumah kosong secepat itu cuma lasok kali itu awareness bagi masih ini saya kita yang kalau itu kita komiti kan ini juga 1984 kan sudah kon sudah 84 kan kita dulu sudah kemudian Mohila Samiti sudah coba district isinya ada masih kan sudah orang beli masih kemudian West Karbianglong district West Karbianglong Mohila Samiti bisa dikumseng dalam 2019 aningkan 2019 aningkan kan dikumseng dalam masih kemudian awareness bom sudah kemudian di 2019 aprat kan dan itu bom mati masuk masih non pining pada bagi itu makalo je okon kemudian bercocok je lah itu tangga dana tu masih dah berlaksana ke dulu next akan kita kenal ni langsung siapa dongkai ke ini ba kumpreng ba toradupi lavia sandusi di tinggi nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta